Helo, a chroeso i'r sesiwn hon sy'n darparu cyflwyniad i Lwybr 2, y rhaglen taith. Sesiwn hon byddwn ni'n canolbwyntio ar Lwybr 2, partneriaethau a chydweithio strategol. Syniad tu ôl i Lwybr 2 ydy cefnogi prosiectau cydweithredol sy'n cael ei arwain gan sefydliadau yng Nghymru sydd yn cydweithio â phartneriaid rhyngwladol. Mae rhaid gynhyrchu allbwn ac mae rhaid i'r allbynnau hyn fod yn ddiriaethol ac y werth i sefydliadau eraill ar draws y sectorau yn ehangach. Mae'r sefydliadau yn gallu ceisio am arian oddi wrth taith yn cynnwys staff a dysgwyr, a dim ond un cais fesul sector, fesul sefydliad mae taith yn caniatáu. O safbwynt y sectorau sy'n gallu gofyn am arian oddi wrth taith, mae ysgolion, ieuenctid, addysg bellach, addysg a hyfforddiant galwedigaethol ac addysg oedolion yn gymwys. Nid yw prifysgolion yn gymwys i cael cyllid, ond gallen nhw fod yn rhan o brosiect Llwybr 2 fel partner heb ei ariannu. Rhaid i prosiectau o dan Llwybr 2 alunio hefo un neu fwy o'r themau a welwch chi ar y sleid yma. Mae'r prosiectau yn gallu para am flwyddyn, blwyddyn a hanner neu 2 flynedd. Cyn i chi ymgeisio am arian, gwnewch yn sicr bod chi'n gyfarwydd ar ganllawiau. Mae canllawiau craidd y rhaglen a mae yna canllawiau arbennig ar gyfer Llwybr 2. Gwnewch yn sicr bod eich sefydliad yn gymwys i wneud cais. A gwiriwch fod gan eich sefydliad capasiti ariannol a gweithredol mwyn rhedeg prosiect. Hefyd mae yna gyfle i chi ddarllen meini prawf asesu Llwybr 2 ar ein gwefan. Ac edrychwch ar yr adnoddau sydd ar gael yn fanna hefyd, cyn llenwi cais. Ond yn bennaf oll, cysylltwch â'r tîm taith os oes gennych chi unrhyw gwestiynau. Mae yna gyrff y trefnu sectora. Mae'r sefydliadau hyn yn helpu i wahanol sectora a gwahanol sefydliadau i paratoi ceisiadau ar gyfer arian taith. Dyma'u manylion cyswllt nhw. Mae yna gyrff trefnu sectora yn edrych ar ôl ysgolion, ieuenctid ac addysg i oedolion. Mae yna 2 ddogfen bwysig i chi i'w llenwi. Un ohonyn nhw yw'r ffurflen gais, lle ydych chi'n gallu rhoi trosolwg o'r prosiect, manylion am y gweithgareddau ydych chi'n gynllunio, sut bydd allbwn y prosiect yn cael ei ledaenu, sut byddwch chi'n rheoli prosiect a chyllid, a sut a pham ydych chi wedi dewis eich partneriaid yng Nghymru neu yn rhyngwladol. Yr ail ddogfen yw'r offeryn cyfrifo cyllid, sydd yn cyfrifo faint o gyllid gewch chi yn seiliedig ar y gwahanol weithgareddau ydych chi'n ceisio amdanyn nhw. Yna adnoddau ar ein gwefan ni i'ch helpu chi trwy'r proses o ymgeisio. Ar ein gwefan byddwch chi'n ffeindio'r cwestiynau ansoddol sy'n gyfle i chi ddarparu gwybodaeth am eich prosiect, y meini prawf asesu, y canllawiau ymgeisio cam wrth gam, gwybodaeth wedi'i recordio ar ffurf fideo fel hwn, ac wrth gwrs cysylltwch â ni os ydych chi angen unrhyw gymorth. O safbwynt y meini prawf asesu, da ni'n ffocysu ar 2 elfen. Yn gyntaf, perthnasedd ac ansawdd amcanion y prosiect a chanlyniadau a gynllunir ganddoch chi. Mae hwn yn gyfrif hyd at 65% o holl farcia eich prosiect, ac yn ail, ansawdd ac amcanion gweithgareddau arfaethedig, sydd yn gyfrif hyd at 35% o'r marciau cyfan. Rhaid i ceisiadau
fynd dros y trothwy ansawdd drwy, sgorio o leia 60 pwynt o'r 100 pwynt, ac hefyd sgorio o leiaf hanner y sgôr uchaf yn yr adran gyntaf, sef perthnasedd ac ansawdd amcanion y prosiect a chaluniadau a cynllunir ganddoch chi. Prif ffocws llwybr 2 yw creu allbwn prosiect sy'n ddiriaethol, o ansawdd uchel ac o werth i sefydliadau eraill. Rydyn ni'n am sefydliadau creu allbynnau sy'n gweithio i'w sectorau, ac felly mae'r hyn a sut y caiff ei creu yn hyblyg iawn. Dyma rhai enghreifftiau o allbynnau prosiect: modelau neu ddulliau newydd, adnoddau pecynnau cymorth, deunyddiau hyfforddi neu addysgu, ac adnoddau neu allbynnau digidol. Ond dyn ni'n croesawu syniadau arloesol eraill sy'n gweithio i'ch sefydliadau a'ch sector yn ehangach. Elfen allweddol arall o dan llwybr 2 yw lledaenu allbwn y prosiect. Mae angen rhannu yr allbwn a sefydliadau eraill ledled Cymru ac yn rhyngwladol o bosib. Chi sy'n penderfynu sut i rannu a lledaenu eich allbwn. Y cyfan sydd angen i chi wneud yw dangos ar y ffurflen gais sut a pham bydd hyn yn effeithiol. Gall enghreifftiau o ledaenu llwyddiannus cynnwys digwyddiad, gynhadledd, gweithdy, rhannu adnoddau drwy lwyfan ar-lein neu drwy app, neu gynnal sesiynau hyfforddi i unigolion, sefydliadau a datblygu gwybodaeth a dealltwriaeth. Ond eto, chi sydd yn gwybod beth sydd fwyaf effeithiol i'ch sefydliad a'ch sector. Dyma'r cyllid sydd ar gael ar gyfer y gwahanol sectora. Yr uchafswm yma prosiect yn gallu cael yw 75,000 punt, a dyn ni'n canolbwyntio hefyd ar ddwy ochrau, sef bod yna cyllid ar gael ar gyfer gweithgareddau eich partner neu partneriaid rhyngwladol sydd yn cyfrif hyd at 30% o'r cyfanswm yr arian sydd ar gael o dan pob prosiect llwybr 2. Dyma'r costa cymwys i dderbyn arian o dan llwybr 2. Symudedd sef teithio, rheoli a gweithredu prosiect, costa staff, costa lledaenu a chostau cyfieithu. O safbwynt symudedd neu teithio, mae staff a dysgwyr yn cymwys i dderbyn arian. Mae symudedd dysgwyr yn posibl lle mae sail rhesymegol glir dros eu cyfraniad i'r prosiect. Ac mae'r cyfraddau symudedd yr un fath a chyfraddau llwybr 1, a ydych chi'n gallu gweld nhw ar y canllawiau craidd. Costa cymwys o dan rheoli a gweithredu'r prosiect. Mae hwn yn gyfraniad at gosta i alluogi'r gweithgaredd i ddigwydd. Enghraifft, llogi stafell gyfarfod, lluniaeth, gosta hwyluso, cyfieithu ar y pryd ac yn y blaen. A dyma fanylion am gostau staff ac yn dibynnu ar statws a swyddogaeth y staff, mae yna wahanol gyfraddau. O safbwynt lledaenu, da ni'n darparu cyfraniad at gosta rhannu a lledaenu allbwn y prosiect ar draws y sectorau yng Nghymru ac yn rhyngwladol. Mae costa cymwys yn cynnwys digwyddiadau, marchnata, gynhyrchu adroddiadau, datblygu adnoddau ar-lein, datblygu gymhwysiad digidol neu lwyfan ar-lein. O safbwynt costa cyfieithu, mae hwn yn gyfraniad at gosta cyfieithu allbwn y prosiect a'i ledaenu. Mae costa cymwys yn cynnwys cyfieithu deunyddiau sy'n ymwneud ag allbwn y prosiect, cyfieithu ar y pryd ar gyfer y digwyddiadau lledaenu, sesiynau hyfforddi, seminarau ac ati. O safbwynt ein llinell amser, mae'r alwad llwybr 2 wedi agor ar y 5 Hydref 2022.
Y dyddiad cae i gyflwyno ceisiadau yw'r cyntaf o Ragfyr am hanner dydd. Ym mis Chwefror 2023, byddwn ni'n hysbysu'r sefydliadau sydd wedi ymgeisio os ydyn nhw wedi bod yn llwyddiannus neu beidio. Ac o fis Mai 2023, mae prosiectau yn gallu dechrau, ond mae croeso chi ddechrau yn hwyrach, wrth gwrs. Da ni wedi rhedeg cyfres o webinara yn cyflwyno Llwybr 2. Mae gennym ni webinarau eraill yn trafod yr offeryn cyfrifo a'r ffurflen gais, a byddwn ni'n cynnal sesiynau holi ac ateb. Mi fydd yna rhai yn Gymraeg, fel ydych chi'n gallu gweld ar y sleid, a rhai yn Saesneg. Mae croeso mawr i chi fynychu pa un sydd orau i chi. Dyma fanylion cyswllt rai o aelodau'r tîm taith. Eli Bevan yn edrych ar ôl ysgolion a ieuenctid, Walter Brooks yn edrych ar ôl addysg bellach ac addysg a hyfforddiant galwedigaethol yn ogystal ag addysg i oedolion. Ar gyfer unrhyw ymholiadau gyffredinol, anfonwch e-bost at ymholiadau@daith.cymru. Ac os oes unrhyw gwestiynau, os gwelwch yn dda, cysylltwch â ni drwy e-bost. Byddwn ni'n barod i'ch helpu.